D'Gemengen, déi spillen eng wichteg Roll an der Gestioun vun der Pandemie. Si sinn aktiv mat agebonnen a sinn am Fong och ganz oft den éischten Uspriechpartner vun de Leit, déi wéinst der sanitärer Situatioun méi an hirem Doheem sinn an dofir och méi present sinn an hire Gemengen. Dofir ass et ëmsou méi wichteg, sech d'Fro ze stellen, Wat mécht eng gutt Gemengepolitik respektiv eng e gudde Gemengepolitiker aus? An eisen Aen ass ee wichtege Critère an deem Zesummenhang den direkte Kontakt mam Bierger, den Dialog, d'Nolauschteren an den Austausch, fir zesumme Léisungen opzezeechnen, fir déi grouss Erausfuerderungen an de Gemenge kënnen unzegoen. Wann een de Leit nolauschtert, da schielen sech an dësem Moment 3 grouss Themen eraus, déi ganz vill Bierger queesch duerch d'Gemengen am Land beschäftegen. Een harmonescht Zesummeliewe mat engem gesonden, aktive Stad an Duerfliewen, an dat an engem sécheren Ëmfeld, an natierlech de bezuelbare Wunnraum. Dat gesellschaftlecht Zesummesinn, dat ass zënter jeeher e ganz wichtegen Thema an der Gemengepolitik. D'Veräinsliewen, d'Associatiounen, grad esou wéi awer och de Benevolat droen zu engem gudden Zesummeliewe bäi. En Zesummeliewen, wat wichteg ass fir d'Integratioun vun neie Matbiergerinnen a Matbierger an onse Gemengen. Ob dat elo Lëtzebuerger oder Net-Lëtzebuerger sinn. Déi zoustänneg Ministesch Corinne Cahen huet eng breet Consultatioun lancéiert, zesumme mat alle concernéierten Acteuren, fir iwwer d'Integratioun zu Lëtzebuerg ze diskutéieren. Den Akzent op enger zukünfteger Integratiounspolitik muss an eisen Aen ganz kloer um Zesummeliewe leien. Mir wëllen net déi eng géint déi aner ausspillen, nee, mir wëllen zesummen a mateneen dofir suergen, dass jidderee sech wuel fillt hei zu Lëtzebuerg, egal wou an a wéi enger Gemeng dass e lieft. Wann ee sech allerdéngs a senger Gemeng net méi sécher fillt, dann huet dat natierlech och en Impakt op d'Zesummeliewen. An dat ass leider op e puer Plazen hei am Land de Fall. Do spiert ee sech net méi sécher. An eng vun deene Plazen ass de Garer Quartier. Mir si frou, dass mir mam Lydie Polfer eng Stater Buergermeeschtesch hunn, déi deem Problem net nokuckt, mee resolut handelt. An ech maachen och op dëser Plaz nach eng Kéier en Opruff un déi zoustänneg Ministere vun der Police an der Justice, fir Neel mat Käpp ze maachen an der Drogeproblematik ronderëm eis Garen zu Lëtzebuerg mat den néidege personelle Ressourcen a juristesche Moyenen an de Grëff ze kréien. Bezuelbare Wunnraum ass natierlech e Sujet, mat deem een an der Gemengepolitik stänneg konfrontéiert gëtt. Mir hunn hei e risege Problem, an dat net eréischt zënter gëschter. D'Wunnen an eise Gemenge gëtt ëmmer méi deier a vill Gemengeverantwortlech hunn dësem Problem vill ze laang nogekuckt. Mat deem neie Pacte Logement 2.0 ass awer elo Schluss mat der Schounfrist. Déi Gemengeverantwortlech mussen elo Verantwortung iwwerhuelen a si mussen aktiv ginn am soziale Wunnengsbau. Mee dat eleng geet awer net duer. Mir brauchen onbedéngt méi séier Prozeduren a mir brauchen awer och onbedéngt de politesche Wëllen an deene concernéierte Ministèren, fir op deem Land, wat elo schonn als Bauterrain ausgewisen ass, méi séier bauen ze kënnen. A mir brauchen de Baulandvertrag, deen et erlaabt, de Bauperimeter méi grouss opzemaachen an awer d'Spekulatioun op de Bauterrainen net weider unzedreiwen. Léif Frënn, mat dësen 3 Prioritéiten a mat villen anere Sujeten wäert d'FCCD sech an deenen nächste Méint bis zu de Gemengewale beschäftegen. Mir wëllen net nëmmen Problemer oplëschten, neen, mir wëllen och Léisungen ausschaffen. An dat zesumme mat Iech. An duerfir wäert Dir ganz sécher an deenen nächste Wochen a Méint vun eis héieren an ech perséinlech freeë mech schonn op eng gutt an eng konstruktiv Zesummenaarbecht mat Iech all. Ech soen Iech Merci.